right. Well, Shabbat Shalom, everyone. It's good to be together as we bring in this Shabbat. I want to invite us as we enter into our services tonight before we begin our abbreviated Mincha service, just to take a breath in. And like we do every week, to settle in to our places, wherever we might be. And to begin to let go of the week that's passed. Whatever stress we held, we hold running into this Shabbat. To begin to come fully into the present. Where are we sitting as we begin Shabbat tonight? Where might we be by the end of our services? Begin together in our blue Sidur Sim Shalom for Shabbat on page 1. You can find the PDFs on our website as well for our Mincha afternoon service. Page 1. Ashrei yoshvei beitecha od yalalu chasela Ashreyam shekachalu Ashreyam shadonai Elohav Diladavid פותח את ידיך וצבי לך רצון תהילת אדוני ידע בפיו ירך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברך יה מיטב יד עולם הללויה. We turn ahead to the Mourner's Kaddish, which can be found on page 12, inviting all to enable their microphones and those who are in mourning to rise as we recite Kaddish Yatom, page 12. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah me'alma divra kirutei v'yamlich malchutei b'chayechon u'vyomechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael magala u'vizman kariv v'yimru amen. Yehi shmei Rabbah mevarach me'alam me'alaya Yiparach v'yishtabach ba'ar v'yitramam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei d'chudsha b'richu Eila min kol birchata v'shirata kush v'chata v'nechamata namiran be'alma v'yimru amen. Yehi shlama Rabbah min Shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'romav u'yaseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. We turn forward to the bottom of page 13 as we'll sing together Shabbat HaMalkah. And we begin to wind down the story in our parsha this week of Joseph. And we know from a couple of weeks ago the story of the sun and the moon and the stars, Joseph's dream bowing down to him. And we see in these parshiyot that those prophecies, those dreams end up coming true. And that he actually saves his family from famine and saves many more people throughout Egypt. And so we sit in this moment of sun and moon and stars in this liminal space of Shabbat, where it's not quite one and it's not quite the other, it's not quite Chol and it's not quite Shabbat yet. But we're almost there. We're almost there into this moment of transition. And I'll offer us this prayer as we enter into our Shabbat, that the protection of Shabbat, of the Shabbos Queen, Shabbat HaMalkah, be with us throughout these days and throughout this time, watching over us, guarding us, and granting us with shalom, with peace. Page 13, towards the bottom of the page, the Hebrew is on the right side and the transliteration on the left side. We'll begin 2 lines from, we'll begin at the top. Where do you want to begin? We'll begin at the next to last line, Boi HaMalkah. There we go.
Boi Hamalka, Boi Kala, Shalom Aleichem, Aleichem, HaShalom. Boi Hamalka, Boi Kala, Shalom Aleichem, Aleichem, HaShalom. Hachama Merosh, Ha'ilanot Nistalka, Bo v'netzei likrat Shabbat Hamalka. Hinei yoredet hakdosha berucha, v'imam malachim shalom u'mnucha. Boi Hamalka, Boi Kala, Shalom Aleichem, Aleichem, HaShalom. Boi Hamalka, Boi Kala, Shalom Aleichem, Aleichem, HaShalom. We continue page 15, raising our voices together. L'chu niranana l'Adonai. I'll invite us, I know it's been a while since we've said this, but I'll invite you to sing out, to sing loud and proud. As we watch each other throughout our screens, you all look beautiful and you all sound beautiful. And so I'll invite you to raise up your voices and as we join together. L'chu niranana l'Adonai. L'chu niranana l'Adonai. L'chu niranana l'Adonai. L'chu niranana l'Adonai. Nariya litzur yisheinu nekadma fanav betoda. Nariya litzur yisheinu nekadma fanav betoda. Mizmirot nariya lo. L'chu niranana l'Adonai. L'chu niranana l'Adonai. Nariya litzur yisheinu nekadma fanav betoda. Nariya litzur yisheinu nekadma fanav betoda. Mizmirot nariya lo. Mizmirot nariya lo. Mizmirot nariya lo. Ki gadol Adonai u'melech gadol hakol. Arbaim shana akut bedor ma'omar am toei levavheim meim lo yadu derachai Hashem yishbati ve'api im yevonem menuchati yedidai dai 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 yedidai dai dai yedidai dai anai yedidai la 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 yedidai dai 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 yedidai dai dai yedidai dai dai
Shiru l'Adonai, Shir Chadash, Shiru l'Adonai kol haaretz. Shiru l'Adonai, Baruchu Shemo, Basru miyom leyom Yeshuato. Sapru v'goyim kevodo, B'chol ha'amim nifleotav. Ki gadol Adonai, Umulam meod, Norahu, Al kol Elohim, Ki kol Elohei ha'amim elilim, Va'adonai shamayim asa, Hod v'hadar lefanav, Oz v'tiferet b'mikdasho. Avul Adonai mishpechot amim, Avul Adonai kavod va'oz. Avul Adonai kevod shemo, Zeu mincha uvol lechatzrotav. Ishtachavu l'Adonai behadrat kodesh, Chilu mipanav kol haaretz. Imru v'goyim Adonai malach, Aftikon tevel ba'al timot. Yadin amim v'mesharim, Yismechu hashamayim v'tagel haaretz. Hiram v'yam umelo, Yalo sadai v'chol asher bo. Az yeranenu kol atzeyah lifnei Adonai kiva. Kiva lishpot haaretz, Yishpot tevel betzedek, Ve'amim be'emunato v'yamari abalai, Amnedamambai, Adonai Baruch Tagel haaretz, Yisrael Rabbi. יש לפניו תלך לדבץ יגידו שם ותסמות שם ושם זה שמציני מועזר לא צדיק וישרי לב שמחה לכל צדיקים אלוהים קדשו Or zaru al tzadik, uyishrei lev simcha, simchu tzadikim b'Adonai, vehodu lezecher kodsho. מזמור שיר אדוני שיר חדש כנפות עשה page 18 הושיע לו ימינו זרוע קודשו הודיע אדוני ישועתו זמרו לאדוני בכינור בכינור וכל זמרה בחצוצרות וקול שופר הריעו לפני המלך אדוני זמרו לאדוני בכינור בכינור וכל זמרה מחצוצרות וקול שופר הריעו לפני המלך אדוני ירם הים ומלואו תבל ויושביה נערות עם
uchav, yachad harim yiraneinu, lifnei Adonai kiva lishpot haaretz, yishpot tevel betzedek, ve'amim meisharim, iram yamum lo, tevel v'yoshveva, ne'arot imecha uchav, yachad harim yiraneinu. Adonai malach Yehuda, Yegezu amim yoshev keruvim tenut haaretz, Adonai mitzungato v'ramhu hakol amim. Page 19, Yodu Shimcha Gadol v'Norah Kadoshu. Yos melech mishpat ahi v'taronot misharim. God's strength comes from justice. Mishpat tzedakah v'yakov v'ta'asita. Romemu Adonai Eloheinu ve'yishtachavu lehar kodsho ki kadosh Adonai Eloheinu. We rise together for Psalm 29 on page 20. Mizmor David, Avul Adonai b'nei li, Avul Adonai, Kavod Ra'o Zaydai, Avul Adonai, Kevod Shemo Yishtachavu Adonai be'adrat kodesh, Kol Adonai al hamayim, el hakavod yirim, Adonai al hamayim rabim, Kol Adonai ba'koach haydai, Kol Adonai be'ada, Kol Adonai shover arazim, V'yishaber Adonai et arzei alvanon, Vayarkideim kemo egel Levanon, Ve'sirion kemo v'nreimim, ay, Kol Adonai chotzer lavotesh, Kol Adonai yachil midbar, Yachil Adonai midbar kadesh, Kol Adonai cholel ayalot, Vayechesov ye'arot, Uvehechalot, Kulo mer kavod aydai, Adonai lama buyasha, Yishev Adonai melech leolam, Adonai oz le'amo yitain, Adonai yevarech et amo v'shalom. Didiyai, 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 We take one more breath as we enter into our Lechadodi on page 21. As we take this moment and come into Shabbat, like Joseph, out of the pits that may have happened in this past week, that we might have felt in this past week, and out into the light. We rise up.
Kumid se'i mitoch ha'afecha, rise up from the darkness. And let's create Shabbat together. An-na-dai-dai-dai, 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 ay-dai-dai-dai, ay-dai-dai-dai, ay-dai-dai, ay-dai-dai, ay-dai-dai-dai. L'chadoti likrat kala, b'nei Shabbat nekabela, b'nei Shabbat nekabela. Shamor v'zachor, b'dibur echad, ishmi'anu el hamiuchad. Adonai echad, u'shmo echad, l'shem u'tiferet, v'litila. L'chadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela, b'nei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat, lechu v'nelcha, ki mekor hameracha, merosh mikedem nesucha, sof maseh, b'machshava techila. L'chadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela, b'nei Shabbat nekabela. Mikdash melech, ir melucha, kumitzei, mitoch ha'afecha. Rav lach shevet, b'emek ha'macha, ve'hu yachmo alaychem la. L'chadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela, b'nei Shabbat nekabela. Ina'ari me'afakumi, livshi bigdei, tifartecha mi, al yad ben ishai, meira lachmi, kol al nafshi, gehala. L'chadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela, b'nei Shabbat nekabela. Hitoreri, hitoreri, ki va'orech, kumi ori, uri, uri. Shira beri, kevod Adonai, alaych nigla. L'chadodi likrat kala, b'nei Shabbat nekabela, b'nei Shabbat nekabela. Lo tevoshi v'lo tikami,
מה תשכחי ומה תמי. בך יחסו אני עמי ונבנתה עיר על תילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה והילים שיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתן על כלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי את אדוני תעריצי אל יריש בין פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה. We rise בואי ושלום עצרת בעלה גם בשמחה ובצולה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה בואי חלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה שלום שלום מלאכי שלום שלום מלאכי עליון מלאכי השלום שלום שלום מלאכי שלום שלום מלאכי עליון מלאכי השלום די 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 As we enter into this Shabbat, we stand with the families of all those who lost loved ones this week. As we continue to remember Eleanor Sims and Ralph Sachs
And while he has been put to rest, we stand and support the family of Arnold Landy on this Shabbat as well. So our thoughts and our prayers go out to all of their families. We'll continue page 23 with our psalm for Shabbat coming together. Tov lehodot l'Adonai. It's good to be together. It's good after a hard week to raise up our voices. And if not to bring a little bit of joy, at least to be together in the sadness, in the loss, and as we remember those loved ones. Mizmor shir liyom haShabbat, tov le'ador l'Adonai, uzamer l'shimcho elyon. להגיב בבוקר חסדך ואמונתך מעלילות על יסוב אלינה ואליהם זהו בנבולך ומעשה ידיך רנן מה גדלו. How amazing is this world that we live in. מעולם קומה שבותך, each and everything that was created. איש בלא ידע חוזים חשבים את זה עצם. יפודו בלי אבן צדיק אדם יפק יזול יסקי שלמת ויכולים לזבד להגיש ואתה ביתני בדורי, בקומים עלי מרעים, תשמענה אזני. צדיק אתה יפרח, כרס בלבנון יסכן. שתו לי דבית אדוני דשנים ורעננים Adonai Malach Geula Veish, page 24. Lavesh Anayosita Zar of Tikkun Tevel Batimon. Nasun Rodan Nasun Nerod Kolam Yisun Nerod Lochiam Mikol Mayim Rabim Adirim Mishpareyam Adimarom Adonai Edotecha Nemnu Meod Levedcha Nava Kodesh Adonai Leorech Yamim. We invite all to enable their microphones in support of those who are in mourning, as mourners rise in body or in spirit in the middle of page 24 for Kaddish Yatom. Itkadal v'yitkadash le'rabah le'amad divrah kivutei v'yamlich malchutei mechayecho v'yomecho v'chayid b'Beit Yisrael
Magala Magala, Vizman Vizman, Kareem Kareem, Amen. Hebrew, Amen. Yeshmei Rama Vamvara, Mevorach Lam Lam Mea Maya. Yiparach Vishtabach Yipar Vitromam Vitnase Vitadar Vitalev Vitala Shmei Dikudsha Brichu Ve'ela Mikol Birchata V'shirata Tushbechata V'nechemata Damiram Belma V'imru Amen Yehi Shlama Rabba Shemaya V'chaim Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru Amen Aseh Shalom Rama Uyas Shalom Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru Amen. I invite us to take in just one more breath as we make our way into Shabbat, deepening our breath as we go throughout our services tonight. I invite you to notice whether it feels any deeper in this moment, whether it feels a little more at peace, whether it feels like that extra soul that we're given on Shabbat has entered into us yet. I know that I could use an extra soul this Shabbat, a bit of extra life and connection to the world around me. As we offer our first blessing of Mariv on page 28, we take a moment to connect to that source, connect to the life that lives outside of us. Well, Shabbat may be a palace in time. It comes in that moment in between, as we spoke about earlier, in between our daytime and our nighttime. When the colors of the evening mix, and when things maybe don't seem quite so clear, it's hard to find ourselves on one side or the other. We offer these prayers of love, of connection, of protection. Middle of page 28. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bibaro mariv haravim bechokma poteach sharim ובבנה משנתי מעולים וזמנים מסודר את הכוכבים ושמתם בקרקתנו ביום הלילה ובכל שבוע שניור ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד Baruch atah Adonai Amari Varavim Avat Lamed Yisrael Amcha Avta page 29 Torah Mitzvot Nismach v'divrei Toratach Ki im chayenu ve'och yameinu ואהבתך תשים ממנו לעולמים ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. Say together the Shema, page 30, El Melech Ne'eman. Shema Yisrael ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך והיו
הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. היה אם שמוע תשמעו את זה לאהבה את לכם. Adonai Elohechem Emet Emet Ve'emunah kol zov v'dokayam alinu ki Adonai Eloheinu ve'en zulato. Page 32. Halanefar Netzareinu B'yot tzedis v'nishma ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ראו בניך בוקעם לפני משה זה אלינו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. We continue on page 33 by reading together in English at the bottom of the left-hand side of the page. Creator of peace, compassionate God, guide us to a covenant of peace with all your creatures, birds and beasts, as well as all humanity, a reflection of your image of compassion and peace. Give us strength to help sustain your promised covenant, abolishing blind strife and bloody warfare, so they will no longer devastate the earth, so discord will no longer tear us asunder. Then all that is savage and brutal will vanish, and we shall fear evil no more. Guard our coming and our going, now toward waking, now toward sleep, always within your tranquil shelter. Beloved, are you sovereign of peace, whose embrace encompasses Jerusalem, the people Israel, and all humanity. Ufros aleinu sukat shlomecha, baruch ata Adonai, הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. We continue by rising in body or in spirit with Vishamru, page 34.
V'shameru v'nei Yisrael et ha-Shabbat v'ninadadai lasot et ha-Shabbat ledorotam berit olam v'nidai beini uven bnei Yisrael oti leolam ki sheished yamim asa Adonai et hashamayim ve'et haaretz Ubayom hashivi Shabbat vayinafash. We take a few moments for private meditation as we offer our Mariv Amidah, beginning on page 35 and continuing for the next few pages. We're taking a few moments just to sit and bring in Shabbat. Ose shalom mimroma, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael,
עולה על כל יושבי תבל, ואמרו אמן. Hey, la-yi-da-da, la-yi-da-da, yiddy-da-yiddy-da-da, yiddy-da-yiddy-da-da, yiddy-da-da, la-yi-da-da, yiddy-da-yiddy-da-da, yiddy-da-yiddy-da-da. Oseh shalom nimromav, hu yaseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'al kol yoshvei tevel, ve'imru amen, ve'imru amen, ve'imru, ve'imru amen. We turn to page 49, and if you have something to join us for Kiddush, please feel free to grab that at this time, wine or grape juice. And we'll begin, sorry, not page 49, page 47. We'll begin with the first paragraph on the top of the page and then continue with page 49. Vayechulu hashamayim v'haaretz v'chol tzevam vayechal Elohim bayom hashvi'i melachto asher asa vayishpot bayom hashvi'i mikol melachto asher asa vayevarech Elohim et yom hashivi vayikadesh oto ki bo shava mikol melachto asher bara Elohim לעשות. סברי חבריי. לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו מצוותיו ורצבנו בשבת קודשו באהבה וברצון ינחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים כי באנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Continue with Aleinu rising in body or in spirit, page 51. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ ומשב קרוב השמיים עמה ושכינתו זו בגובה מרומים הוא אלוהינו אין עוד אמת מלכנו וזולתו ככתוב בתורתו וידעת היום והשיבות אל לבבך כי אדוני הוא האלוהים
בשמיים ממעל, ועל הארץ והארץ מתחת. אין עוד על כן נבחר וזכר. לתקן עולם המלכות שדי. What are you taking with you into this world, into this Shabbat? ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. As was stated earlier, our community had suffered the loss of Eleanor Sims, the mother of Rena Wolf, Adrian Levin, Steve Jeffrey Levin, Ralph Sachs, and Arnold Landy passed away as well this morning. Arnold's memorial will be in North Miami on Wednesday, December 15th at 11 a.m. A Zoom link will be sent out to the community, to the congregation on Sunday, so please be on the lookout for that, or call them, the office on Monday or Tuesday, and they could forward you the Zoom link for that service. We pray that all these families are getting the care and support that they need at this time. We also note the continuing Shloshim period, 30 days after passing. That is continuing for Ralph Clapper, the husband of Ruth, father to Mark and Michelle, Joshua, and Elizabeth. Robert Rosenfeld, husband to Marcia Rosenfeld, father to Renee, Jason, and brother to Francine and Carl, Donna, and Paul. And Walter Hirschberg, the husband of Rosalie Hirschberg, father to Mark Hirschberg. And on this, the 7th of Tevet, This is 7th of Tevet, we remember with great affection. Philip Baum, father to Bruce Baum. Hetty Bregman, the father to Keith Bregman. Anna Fleischman, grandmother to Sam Dressler. Stanley Friedman, husband to Sylvia Friedman, uncle to Cheryl Halpern. Geraldine Garber, mother to Stephen Garber. Judith Nan Goldstein, friend of Barbara Wexler. Gertrude Greenberg, mother to Larry Greenberg, mother-in-law to Ruth Greenberg. Mildred Mazer Marcus, the mother to Joe and Charlotte Marcus. Beatrice Marcus Smith, the mother to Debbie Smith. Nathan Teplis, brother to Paul Teplis, husband to Monica Teplis. And Herb Wexler, the father of Jill and Robert Rosner. We also continue to walk with our friends who join us morning and evening for our daily minyan, remembering Barry Levenstein, Jerry Wiesenberg, Huva Ben David, Adrian Cohen, wife of Kelly Inney, Stanley Shiroki, Herbert Singer, husband to Joanne Singer, father to Mindy and Richard Bressler, Lisa and Eric Plasker, Cheryl Michael Weiss. Henry Burnbury, father to David Burnbury, Lynette Cohen, sister to Philip and Don Newman. B. Blass, mother to Charlotte and Alan Kaminsky, Alan and Betty Blass, sister to Donald Reisman. Stanley Bloomberg, father to Stacy and John Guerin. Steve Marcus, husband to Sandra Marcus, father to Larry and Brian Marcus, uncle to Bathsheba Fullenhall. Carol Wexler, mother to Jill and Robert Rosner, Jeff Wexler and Ellen Pillsbury. Harris Pavlot, father to Arthur and Dara Pavlot. Pauline Cohen, mother to Stanley Cohen, Walter and Lisa Cohen. Norman Arm, uncle to Sheila Edelman. Demetrius Coffey, close friend of Alan Wexler. Doug Friedman, husband to Jeannie Friedman, brother to Robin Spiesman, nephew to Lois Blonder.
And if we've omitted any names, please forgive me, but know that we walk with you during this time. We hold you and we continue to offer whatever support we can so that you could continue to remember your loved ones, to honor them, and to lift up their memory so that they continue to soar into the heavens, connecting with God. We pray that their memory continue to be a source of blessing. As we enable our microphones, joining together with the words of the Mourner's Kaddish. Yit Gadal, Gadal v'Yiskadash Shemei Rabbah. Alma Dilma Divra, Divrach V'Yosei Yamich Yamich Malchusei. Chayachon of V'Chayachon Yomechon, V'Yamechon Chayed V'Chayed Beis Yisrael, Yisrael. Agala, Agala B'Zman Karev Yivru, Yivru Amen. Amen. Yehei Shmei Shmei Rabba Rabba Mevorach Mevorach, V'Olam Olamei Amen. Omayed. Yisbarach V'Yishtabach Yisba'ar V'Yisramam V'Yisnaseh. V'Yisnaseh, V'Yisadar V'Yithalel, V'Yisaleh V'Yishalal. Shmei D'Kedusha B'Richu. Ela Elam Mikol Mikol Birchasa V'Shirasa. Tushbechasa V'Nechamasa. Amiram V'Yalma V'Yiru Amen. Amen. Yehi Shlama Rabba Mim Shemaya. V'chayil Aleinu V'Kol Yisrael. O Yisrael, Amen. V'Yivru. Amen. Oseh Shalom V'Rama. Nase Shalom. Shalom. Aleinu V'Kol Yisrael. V'Yiru Amen. Shabbat Shalom, everybody. Thank you so much for joining us. Tomorrow morning, 9:30 in the morning. Tomorrow, 10:30, Rabbi Chaim Lisfield will lead us in Torah study. And tomorrow evening, I believe 5:15, is our evening minyan. I want to thank Rabbi Bluston and Melissa Baden for leading us so beautifully this evening. It was wonderful to hear your voices. And Damon, thank you so much for your wonderful support in making this service possible virtually. So thank you so much for being with us. Lots going on. Check out the e-blast that happened last week. There'll be more coming out this week. The website is always a great resource of things happening. Rabbi Bluston, is there anything of note that we should mention? Only that throughout this holiday season, we will still be open for services Friday night and Saturday morning. It's Christmas Eve and Christmas Day, and then New Year's Eve and New Year's Day. And we hope that you'll still join us for those days as you're able to. And for those who are traveling over the next couple of weeks, wishing you all safe travels and healthy travels. And we look forward to seeing you back. Well, thank you all. Shabbat Shalom. We'll end together. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you. Shabbat Shalom. Good night. Thank you, Rabbi. We're going to end together with Shalom Aleichem, welcoming those angels into our midst. Page 13 in our Siddurim. Shalom. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Baruch Hu ni l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim, Kadosh Baruch Hu. Vayitzeitchem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon. Mi Melech Malachei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu. May your Shabbat be less discordant than that last chord. Shabbat Shalom, bugs. Say hi, Mama.